Gents, muito boa noite, muito boa tarde. Dja N ben ku nha live. É un konpromisu ki N ten ku tudu kabuverdianu. Live di oji é pamodi ki Francisco tene pulítiku tudu ku medus na Kabu Verdi. Kel-li ki é kiston. N krê sabe es es razon li ki pulítikus pulítikus kabuverdianu sta tudu ku medu di Francisco. N krê sabe es razon li. Djenti, nhos tudu nhos entra nhos konpartilha. Nu en fala é sobri es asuntu li porque é muito importante. Porque Francisco é ganha Câmara de Praia, políticos têm medo de popularidade de Francisco. Qual é a razão? Gente, nhos compartilha. Tudo alguém compartilha esse live porque você tem para uma coisa muito importante. Porque nu ka pode dexa e kabuverdianus ta dizuni konpanher pur ideolojia di un grupinhu. Francisco Carvalho ka faze mal a Cabo Verde. Francisco Carvalho ka kria pobreza na Cabo Verde. Francisco Carvalho ka bende empresas di Cabo Verde. Francisco Carvalho ka kria dívida pa Cabo Verde. Francisco Carvalho ka destrui MPD e o PAICV. Francisco Carvalho labanta PAICV. Gente, Kual é razon ki pulítikus sa ta odja Francisco komu un un obstákulu? Kual é razon ki pulítikus sa ta odja Francisco komu un un obstákulu? Gentis, é muitu a sériu Es movimentu Cabo Verde para todos. Nhos ba ta konpartilha purki N sa ta ben papia pa tudu kabuverdianu i pa tudu diáspura. Nunka ka bu perde bu konvikson, bu ideolojia, bu skolha di bu odja kuzê ki abo bu ten ku da pa Kabu Verdi. Dja es kumesa blokia live. Gentis, nhos, nhos, N kre obi nhos tudu li. N kre obi tudu kabuverdianu li pa konpartilha, konpartilha la, poi inda N ka kumesa. Inda N ka kumesa, inda N ka kumesa live, gentis. Gentis, inda N ka kumesa. Kompartilha, kompartilha, gentis, kompartilha. Kompartilha live o máximo possível. Pa kompartilha live o máximo possível. Porque Francisco Carvalho, a mim ka ta considera Francisco um político. Ami N ta konsidera Francisco komu un kabuverdianu normal, un kabuverdianu umildi, un kabuverdianu sinplis, un kabuverdianu ki ta ama se povu, un kabuverdianu ki ta kuida di se povu. Kual é razon di pulítikus tene medu di Francisco Carvalho? Kel-li ki é kiston. Gentis, nhos konpartilha pamodi N ten ki kontinua ta konpartilha i é muitu inpurtanti N ten ki konpartilha pa un pájina ki sénpri N ta konpartilha pa el. Pamo live inda ka kumesa. Live inda ka kumesa. Gente, nhos kompartilha o máximo possível. Nhos obi li. Nu tene um movimento que é o movimento Francisco Carvalho, que é um movimento de liberdade de povo de Cabo Verde de skodje ki kandidatu, ki pulítiku, ki ómi, ki líder ki pode ben lidera Kabu Verdi. É ka ninhun partidu, é ka ninhun governanti, é ka ningen se ka povu ki ta skodje se algen pa goberna-l, pa toma Kabu Verdi. Sta un kiston ki sta en kauza li, mpd ten medu di Francisco Carvalho. Ulisses Correia Silva foi dirotadu 2 bes pa Francisco Carvalho. Governu di Kabu Verdi ouvi un gera ku un kanbra di Praia. Nes sugundu mandatu li, e toma xeki matu un diferensa di 11 mil votu. Kuzê ki N kre fla kada un di nhos kabuverdianu? Francisco Carvalho ka faze nada di mal pa Kabu Verdi. I si mpd, ki é o partidu ki sta na guvernu, Dja odja putensialidadi di Francisco? Pamodi ki otrus pulitiku di paicv ka sa ta odja putensialidadi di Francisco? Francisco é pulitiku mas karismatiku, pulitiku ki tudu kabuverdianu konxe. Francisco é pulítiku ki sta na boka di tudu kabuverdianu. Tudu imigranti ta ama Francisco. Pamodi ki nu gosta di Francisco? Kel-li é un kiston. Pamodi ki povu di Kabu Verdi ta gosta di Francisco? Kel-li é un kiston. Pamodi ki pulítiku tene medu di Francisco? Povu ka ten medu di Francisco. U ki N sa ta priokupa kel, ningen ka pode para movimentu di transformason di Kabu Verdi. Francisco é ka un mal pa paicv. Francisco labanta paicv. Francisco toma kel, kel kambra más grandi di Kabu Verdi, ki é kapital. Kel ki é pa tomaba praia para todos. Kual é razon ki algen di M, di paicv sa ta, sa ta kustiona Francisco? Nhos responde-m. Gentis, gentis, N kre pa nhos tudu nhos skrebe, N kre pa nhos tudu nhos skrebe, purke, xa-m fla nhos un koza, N kre pa nhos tudu nhos skrebe, purke Francisco Carvalho é se trabadju ki poi povu gosta del, é se postura ki poi povu gosta del. Francisco nunka, antis di 2020, Ningen ka konxeba Francisco. Francisco nunka parse na tilivizon. Francisco nunka parse na parlamentu. Francisco nunka serba ministru. Francisco nunka serba un menbru di guvernu ku nomi elevadu. Nunka reprezenta ninhun bankada na parlamentu ou veriador di kanbra. Francisco era un simples funcionário escondido dentro de Cabo Verde. Qual é a razão que na PAICV está alguém que ka kre seta Francisco pa potência que Francisco tem? Qual é a razão? Qual é a razão que líderes de PAICV gosta de sa ta bem briga Pa kenha ki ta lidera paicv kual é razon? Kual é razon ki Nuias ba faze un ba faze un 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 konferensia di inprensa a el pa paicv si a el nen. pós di Kanbra Munisipal di Fogu inda e ka toma. Gentis, kel é koizas ki N ka ta ntende, N ka ta persebe i pergunta ta fika nu ar. Kual é razon ki dispôs di ki vazedu autarkia ki Rui Semedo ba da entrevista na TVA? Kual é razon? Gentis, é preokupanti es kiston li, purki nos tudu sta li nes un movimentu di un Kabu Verdi para todos. Ka ten nisisidadi di paicv kria drama, ka ten nisisidadi di paicv dizuni, Ka ten nisisidadi di paicv kria kes kes mo ki ta fla konflitus internus, jogus di interesi. Ka ten nisisidadi purki paicv ben di un vitória di 15 kanbra munisipais. Modi ki un partidu ta ganha 15 kanbra ki povu ki da-l kel votu, da-l konfiansa, el sta más. N sa ta odja situason di di paicv sen nisisidadi di izistiba. Anos ki é ka militanti di paicv, nos nu ka kre pa paicv ben ten konflitu internu. Anos nu ka da paicv votu pa ben ten diskriminason dentru di paicv. Anos ki é povu ki ta vota, anos nu ka kre keli. Nu ka kre entra na un barku ki tripulantis ka sta priparadu pa trabadja djuntu. Ami N kre ntende go kual é razon ki na paicv sta un klima turbulentu. Mi N ta fla tudu kabuverdianu, paicv prisiza di un ileison interna, sima tudu partidu ta faze. Paicv ten se statutu. Ka pode violadu statutu di paicv. N tene statutu di paicv gosini tanbe na mon. N tene statutu di paicv. É un grasa ki N tene el na mon pa N lé, pa N intende, pa N persebe. Kual é razon go ki Alex ta ba prokura statutu di paicv? N ka djobe statutu di mpd, ma N djobe di paicv pamodi sta un klima ki é ka un klima saudável dentru di paicv. Purkê? Nhos odja un situason. Sta jogus di interesi. Kel paicv antis di autarkia sa ta kre ser diferenti pa ser un otu paicv dispos di autarkia. Pa ningen di paicv li ka ben ka ben papia no. Tudu nos nu tene odju. Kual é razon ki Francisco é prublema di paicv? Kual é razon ki governantis ô kabesas di paicv tene medu di Francisco? Kual é razon? Francisco ka Francisco nunka faze mal pa paicv. Ó Hélio, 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 nho repara, Hélio sempre ta fla algen di paicv sempre ta fla pa ten kalma. Bo ken ki sa ta fla-u di kalma? Abo si sa papiadu di kalma? Li sa ta papiadu di nuias, sa papiadu di Rui Semedo, sa ta papiadu di movimentu ki sa ta sirkula dentu di paicv. Abo ningen ka sa papia di mpd. Ningen ka sa papia di mpd. Antis di autarkia ningen di paicv ka staba en konflitu. Ningen ka sa papiá di paicv antis di autarkia. Nhos obi un koiza ki N sa ta ben fla li pa tudu povu di Kabu Verdi. Voz di Povu é un kanal, é un podcast di povu. Anos nu ta trabadja na menti di povu. Nu ta trabadja na dizenvolvimentu psikososiokultural kabuverdianu. Voz di povu, nos nu ka ten interesi di nu tra benefisiu. Anos é anos é livri pa nu opina, pa nu skodje, pa nu vota, pa nu pa nu spresa, purki Kabu Verdi é un stadu di direitu dimokrátiku. Nos imigranti, nos nu ka ta dipende di Kabu Verdi, Kabu Verdi ki ta dipende di nos. Nos imigranti, anos é liberal. Nos imigranti, ka inporta na ki país ki bu sta na imigrason, anos nos menti é totalmenti diferenti ki algen ki sta dentu di Kabu Verdi. Anos imigranti, nos nu ta vivi pa kusta propriu, nu ka ten, nu ka ta dexa nun partidu, nun governanti kontrola-nu. Anos imigranti, nos nu ta ntrega amor i kurason a Kabu Verdi. Razon di imigrason é pa salva Kabu Verdi. Agora, u ki N ka sa ta persebe, pamodi ki Francisco dja é pulitikus tene medu di Francisco? Kabu Verdi é ka bolu pa dividi fatia di manera ki bu kre. Kabu Verdi é di tudu kabuverdianu. Tudu nos kabuverdianu nu ten direitu i diveris ku Kabu Verdi. U ki nu sa ta ben repara, nu sa ta ben odja kel tendênsias di pulítikus kabuverdianu di ben dividi povu. Voz di povu ka ta dexa ninhun povu dizunidu, ka ta dexa ninhun povu dizuni ki digu. Voz di povu ka ta dexa influensia di ninhun pulitiku dividinu. Nos trabadju é ku lialdadi. Nos trabadju é ku responsabilidadi. Nau, ó, ó Hélio, kel-la é sô Francisco ki ta pode responde-u. É ka Alex. Agora, pamodi ki bo bu sa preokupa ku es pergunta? Ami u djentis nhos obi imigranti nu sta li atentu nu sa ta konpanha si PAICV nhos obi ben si PAICV kumesa ta baradja karta na meza PAICV ta sai a perder N ta garanti ku serteza absolutu. Si PAICV ka sa ta ser transparenti, si PAICV sa ta toma un disizon ki é un disizon ki ta bai kontra povu, PAICV ta sai a perder. U ki enton pamodi ki bu sa priokupa ku no PAICV ki sa ta priokupa ku Francisco ó Hélio é PAICV ki sa ta priokupa ku Francisco Francisco é ka mal pa PAICV Francisco é ka problema di PAICV. Francisco de PAICV kel kambra más votadu dentru di Kabu Verdi. Nhos obi kuzê ki N sa fla nhos li, gentis. N ta kridita ki u ki sa ben kontese é koza más grandi ki sa ben kontese na Kabu Verdi. Puder di povu é más di ki un karker partidu pulítiku. Partidu pulítiku ta funsiona é ku puder di povu. Si partidu ka tene povu, partidu ka ta pode dizenvolve. Si puder di povu foi inplimentadu kontra un sistema di un partidu, un partidu ki ka ten transparensia, un partidu ki ta ki ten diskriminason dentru di kel partidu, partidu ta ser penalizadu pa povu. Purki MPD sa so ta studa stratéjia. Detona fika na puder. Nhos sa ta imajina numeru di votu di diaspura? Nhos tene noson? Nhos sa ta imajina numeru di apoianti di Francisco? Nhos sa ta imajina? Nhos sa ta imajina kel tudu algen ki vota na Francisco na Praia? Kel tudu algen di otu ilhas ki ta adora Francisco? Nhos tene noson? Nhos tene noson di kel-li? Popularidadi é puder. Popularidadi é power. Si dja ten sondajen fetu ki Francisco é úniku omen ki ta da kualifikada a paicv, ami N ka kre pa Francisco podu prizidenti di paicv nau. Ami N kre pa Francisco pa ten un ileison interna dentu di paicv. Statutu ta difende kela. Gentis, ka ten nun malabarismu ki sa ta ben para es movimentu li. Purki es movimentu li é spiritu di povu di Kabu Verdi, é vós di povu di Kabu Verdi. É pur isu ki N ta fla tudu imigranti, tudu algen ki sta li, nu tene un movimentu ki nu sa ta ben kria, ki nu sa ben kria no, ki dja kriadu, ma inda sta na i off offline pa ben ser aprezentadu. Movimentu síviku é más di ki un kalker partidu. Povu é más di ki un kalker partidu. Antis izistiba partidu, izistiba povu. Nton, es movimentu li é movimentu di liberdadi. I saw it, Zanel. I saw the message. Be okay, I'm gonna eat after. I'm, eat, I'm, I'm in live now. Es movimentu ki nu tene é movimentu di libertason di kabuverdianus. Kabuverdianu ka pode ser kolonizadu pa ninhun partidu di Kabu Verdi. Kabuverdianu ka pode ser kolonizadu pa ninhun pulítiku di Kabu Verdi. Imigranti ka nisisita di ninhun partidu di Kabu Verdi pa transforma nos vida. É nos ki ta transforma vida di nos família. U ki N sa ta ben odja ki pulítikus dentu di Kabu Verdi tudu tene medu di Francisco Carvalho. Kual é razon? Francisco ka mata, Francisco ka roba, Francisco ka endivida Kabu Verdi, Francisco ka bende enpreza, Francisco ka bende nada di stadu di Kabu Verdi. Francisco faze kaza banhu di koitadu. Francisco poi água na kaza di koitadu ki ka tinha. Francisco faze strada, kalseta alkatrua. Francisco da formason, bolsa di studu. Francisco da I i mo ki N ta fla-u, vagas, 400, 500 vaga pa studanti. Francisco da oportunidadi a taxista, Francisco da oportunidadi a kondutor di as, Francisco trabadja ku rabidantis. Gentis, Francisco distrui mpd, ki é guvernu. Nton, anos nu ka sta kontra nunhun kabesons di paicv. Agora, paicv ka pode ten diskriminason dentru di paicv. Pamodi Francisco é parti di paicv. Francisco é un prizidenti di kanbra di kapital i dibi ser rispetadu. Francisco é algen ki más povu krê, ki más koitadu krê. Sta klaru ki Francisco ta faze diferénsa. Na undi e bai. Pa se trabadju, pa se postura, pa se konportamentu. Francisco é ka PAICV ki promove Francisco. Francisco é se trabadju dentu di kambra ki promove Francisco. É kel ekipa ki ten dentu di kambra ki promove Francisco. É trabalhos ki Francisco faze ki Francisco alkansa tudu kau. É ka PAICV ki promove Francisco. É ka parlamentu ki promove Francisco. É ka tilivizon ki promove Francisco. É ka rádiu ki promove Francisco. É ka jornal ki promove Francisco. Muito pelu kontráriu, ku tudu kumunikason pa distrui Francisco, Francisco é se trabadju ki e dizenvolve na 4 anu dentu di Covid 19, Géra di Rúsia, Governu di MPPD pa distrui-l, Tribunal pa da-l na txon. Nhos sa ta odja. Ku várius akuzasons ki ka ta faze sentidu. Ku orsamentu ô dinheru konjeladu, governu ka ta apoia. Projetos congelados, projetos aprovado. Agora, o ki N ka ta entende, qual é razão ki alguém tene medo de Francisco? Qual é razão? Agora, nu faze un análise li. Nu odja, dispôs di autarkia, Rui Semedo bai. Gentis, ningen li é ka un algen ignoranti. Ningen li é ka un algen besta. Dispôs di ki paicv ganha, Rui Semedo ba da un intrivista muitu bon. É prizidenti di paicv ta da intrivista. Agora parse Nunes ta da intrivista tanben komu visi-prizidenti, ma Nunes ka toma posi di Son Filipi inda. Abo bu ta ganha prizidenti di bu konselhu sen bu toma posi. Bu ta ben faze un kumunikason so, bu ta ben faze un konferensia, ha? Bu ta ben konvida tilivizon, rádiu, jornal, un konferensia di inprensa. Abo go, bu ganha Kanbra di Son Filipi. Abo Nen pos inda bu ka toma di Son Filipi. Agora go, bu ta da un pasu, é keli ki N fla, e kontinua difendir isu com todas as letras. Ninguém me cala. Ninguém ka ta kala-m. Ami N staba li desdi kantu Zé Maria Neves sta na puder. N ataka Zé Maria Neves duranti ki N sta na puder ku monti koizas ki e faze txeu dretu, ma e faze monti di asnera tanbe. Ami é ka gosi nau, ami é ka na kanpanha nau. Voz di povu N ta staba ku otu nomi, ma é o mesmu algen ki sta li, o mesmu spiritu. So ki gosi li N ka ta mistura ku ningen purki kabuverdianu ka sta priparadu pa trabadja misturadu. Ka sta. Kabuverdianu ka sta preparadu pa djunta kabesa. Pamodi tudu di kabuverdianu so djunta ta ten prublema. Agora keli ki é kiston, dja nhos responden es pergunta li. Kenha ki sta nes live li pa responden kual é razon ki povu kre Francisco, pulitikus ka kre Francisco? Kual é razon? Gentis, N kre fala ku nhos un koza mutu inpurtanti. Nos interesi é diferenti ku interesi di pulitikus. Nos puzison é diferenti ki puzison di pulitikus. Pulitikus di Kabu Verdi ki tene Kabu Verdi na mizéria. É ka povu di Kabu Verdi ki tene Kabu Verdi na mizéria. É ka imigranti ki tene Kabu Verdi na mizéria. Governantis di Kabu Verdi ki tene kel país la na pedra. E povu ta sufri e nos imigranti ta tenta salva nos familia. Nton, es kiston li. di Francisco Carvalho em vezes di PAICV labanta Francisco pa tudu militanti di PAICV pa fla sin, Viva Francisco! Si kre goba Isimedu ser prizidenti, Nuia visi-prizidenti, N ka odja ninhun movimentu di PAICV ta agradese Francisco pa ganha es Praia para Todos purke kel praia sa ta serba tumadu kustu ki kustar. Ami N ka odja ninhun prizidenti purke konportamentu di Francisco o Kanbra di Kapital é ka Kanbra di Mai. É ka Kanbra di Fogu, é ka Kanbra di Santa Katarina di Santiagu, é ka ninhun kanbra di órgãus, é ka kanbras ki kes ki PICV ganha. Nhos sa ta ntende? Será ki algen di PICV ka kre ntende ô nhos ta da pa dodu? Ô nhos ta da pa dodu? N ka odja, nhos obi li, N ka odja ninhun Trabadju ô un méritu ki pa PICV binha flaba sin, pamodi ki el toma Praia kustu ki kustar. Francisco ka luta ku kandidatu, Francisco luta ku guvernu. Nuias ka luta ku guvernu. I i i Ravi, kel Ravi di Mai Brito ka luta ku guvernu. Kel minina na kel kel presidenti Kamara di Santa Catarina ka luta ku guvernu. Nunhun presidenti di PICV ki ganha Kamara na mpd ka luta ku Ulisses Correia Silva. Gentis, tudu mundu sabe kel-li. Ka ten nun kabuverdianu ki ka sabe kel-li. Ka ten un pulítiku na Kabu Verdi ki fronta un, N sa fla-u líder, N ka sa ta fla-u partidu, pamodi Francisco Carvalho ouvi na mumentus di se mandatu el estaba más grandi di ki PAICV. Pamodi kuzê ki ta kontise, PAICV ka tinha nada di da na txon, pamodi PAICV sta na txon, ka sin? PAICV sta na txon, PAICV é opozison, ka sin? Ma Francisco Na Kanbra Munisipal di Praia, e tinha un guvernu pa toma Praia. E ten un ministru ki dislokadu di dos pasta i manda buskadu mudjer la Purtugal, ki é mudjer di enbaixador, ki é pa ba fika prizidenti di asenbleia, pa ten influensia. I gastadu dinheru ki mpd gasta dentu di Praia. Nhos ka ten noson. Dinheru ki mpd gasta na Praia ta faze kanpanha di tudu Kabu Verdi pa el pode toma Praia. Agora, u ki N ka persebe, komu Francisco ganha Ulisses Correia Silva, porque Ulisses Correia Silva fla ki vamos tomar Praia custa que custar, a el é un primeiro-ministro, Rui Semedo, Nuias o tudu militantis di paicv deveria kantaba un vitória diferenti pa Praia porque Ulisses odju di primeiro ministro era Praia é ka fogo Ulisses ka ba xatia na mai Ulisses ka ba xatia na ninhun konselhu. Na tilivizon di Kabu Verdi Ulisses xinta fla ki vamos tuma Praia kus kustar. Gentis, é uniku prizidenti di Kanbra ki lebadu tribunal 5 bes duranti se mandatu. Na, agon na 4 anu un prizidenti ta lebadu pa tribunal 5 bes. É normal? Na 4 anu, 5 bes é lebadu tribunal. Tudu tribunal ta prova ki Francisco é ka koruptu. É tilivizon, é jornal, é tudu riba del. Ami N ta atxaba ki PAICV deveria kondikoraba Francisco Carvalho. Gente, nhos ta konkorda ou nhos ka ta konkorda? Agora, nos ki é imigranti, nos ki é povu, anos nu ta kondikora Francisco. Gente, nhos fla-m si sta sertu ou sta eradu. Gentis, nhos risponde-m li, Pamodi ki nu ka sta pâpia di ninhun otu prizidenti? Pamodi ki nu ka sta pâpia di ninhun otu kanbra? Pamodi ki nos tudu sta ta pâpia di Fransisku? Pamodi ki nos tudu foku é Fransisku? Kel é un pergunta ki N ta faze. Si Francisco ka tinha es puder, evidenti. Ki Elio Semedo ka staba li ta papia. Elio, bu ka staba li ta papia. Nhos tudu, ami N ka ta persebe algen di PAICV. Ma N fla-u, nhos ta lenbra ki Janira sta kuazi pa ganhaba Ulisses. Janira perde. Nhos sabe pamodi ki Janira perde? Pamodi géra dentru di PAICV. Nhos sabe kel-li, ka? Será ki nhos ta pusta no mesmu? Pamodi kel kel era géra dentru di PAICV. Militantis ku militanti. Filu faze kanpanha fladu kontra PAICV, ki tudu mundu sabe. Júlio Correia faze kanpanha kontra PAICV. É ka só es nau, é un X algen dentru di PAICV. Kel otu Sanches ki konkorda ku Janira, ki Janira ganha-l, tanbe fladu faze kanpanha kontra PAICV. Kes grandis kabesons ki era di dentru di PAICV, ate diputadus dentru di PAICV faze kanpanha kontra PAICV. Agora xa-m da nhos un xikotada li go. Ago anos, anos é ka dentru di PAICV. Mon, N sta na live, N sta na live. Nta, ok, bu ta txoma dipôs, ok, thank you. Sta na live, txau. Nton, kuzê ki N krê fla nhos, gentis? Kuzê ki N krê fla nhos? Kuzê ki N krê fla nhos? Nhos sabe pamodi ki Janira perde? Janira perde pamodi PAICV. Janira ka perde pamodi povu. Agora, kel-li go, ta ben ten géra pior di, ta ben ten go prubléma pior di ki kel di Janira, purki li go sta povu ta papia. É géra ki el, géra ki ela Janira orkestra. Ó, Hélio Semedo, Hélio Semedo, Hélio Semedo, Hélio Semedo, xa-m papia ku bo un koza. Hélio, Hélio, bu sa ta ser irresponsável Abo komu militanti di PAICB, bu kre bu kre kema bu fita na PAICV? Bu kre kema bu fita? Nka ka bu ka bu bon ka bu ben pon entra na bo po kema bu fita. Abo un militanti di PAICV, bu ta fla ki Janira orke orkestra géra na PAICV. Bu sa ta odja akuzason, abo un advogadu, abo un gaju ki konxe lei, Janira ki konxe lei, eli, nhos obi li, ki konxe lei, abo Bu ta fla ki Janira kria gera dentru di PAICV. Xa-m fla un koiza li, Elio. Elio, prende kel-li di un bes pa senpri. Kel kumentariu li, ka bu faze-l más. Bu sa ta ben traze otu prubléma. Abo bu sa ta traze prubléma pa PAICV. Pamodi Janira sa ta odja live. Janira ta lebadu es informason. Abo bu sa ta kria prublema dentru di PAICV gosi li. Abo e militanti di PAICV. Dizimola ka bu ka bu ka Eli Elio stop it. Ka bu papia mas nau. Kel e ka asuntus si bu papiaba ku mi na privadu keli N ta ntendeu. Abo e un advogadu. Janira e un advogada. Janira e un lider. Janira é un mudjer ki labanta PAICV. Ma dentru di PAICV staba un monti di algen la ki era kontra Janira. Un di kes talvês abo era un di kes ki era kontra Janira. Nton, gósi gó, nhos sa ta ben kria, Eli, nhos sa, Eli, obi li, bu sa ta ben kria Mas prublema di ki kel di Filu, di ki kel di Rui, Rui Júlio Correia, di ki kel Sanches ki ba konkorda ku Janira, obi li, bu sa ta ben poi prublema gravi, bu sa ta ben dividi PAICB. Ka bu papia kela mas nau. Ami N ka sta li pa N dividi nau. Hélio, Hélio. Bu ta kontrina pa N ka poi mas prublema, pa, pa bu ka traze mas prublema, N ta blokiau, N ta disblokiau na fin di live. Ka bu papia nau. Hélio, fika kaladu, dizimola. Dizimola, Hélio. Hélio. Hélio, ba faze un riflekson. Dizimola. Ka bu faze kela. Ka bu papia nau. Hélio, dexa otu algen kumenta. Pamó bu sta ton priokupadu últimus ténpu li ki tudu bês ki ta papiadu di Francisco, abo bu ta ben kóntra Francisco. Abo bu ta ben kóntra kuzê ki nu sta papia. Pur isu ki N sta fla-u, Hélio, ka bu papia nau. Ka bu fla nau. Ka bu papia kel-la nau. Ka, Hélio, é ka bon. É ka bon nau. N sta ta papia di fundu di nha kurason. Ka bu, nos tudu ta kumete eru, nos tudu. Ka bu faze kel-la nau. Kel-la é eradu. É eradu. Na live é diferenti ki na tilivizon ô na un bar ta diskuti, ok? Nhos obi, ka bu faze kel-la nau. Kel-la é ka fixi. É ka fixi. É ka fixi. Nos nu ka sta li pa géra na PAICV. Anos nu sta li pa poi lánpida na PAICV. Poi lánpida na PAICV é ki statutu di PAICV ta difende direitus di tudu militantis di PAICV ku omesma intensidadi. N sa fla militantis. I tudu algen di PAICV e ta difende omesmu ideolojia, un partidu dimokrátiku. PAICV é ka un partidu ditador. Agora, pode ten algen dentru di PAICV ki kre torna PAICV un partidu ditador. É li ki sta prublema. Purki es ileison interna é muitíssimo importante pa desenvolvimento da demokrasia em Cabo Verde, di desenvolvimento cívico cabo-verdiano, nós ki sta na diáspora, nós ki é ka di nenhum partido. E es PAICV li, nu sa ta ben mostra djentis di PAICV ken é un cabo-verdiano. PAICV é un partido di Cabo Verde. I Kabu Verdi é nos tudu. Nton, kuzê ki N krê fla nhos li, nos nu ka sta ben distrui PAICV. Anos nu ka sta ben briga pa PAICV briga ku konpanheru. Kiston ki N traze é purkê ki sta kontise kel-li na odju di tudu algen. Kual é razon ki Francisco ta ba krusifikadu? Risponde-m. Dja nhos responde-m. Francisco, nen Francisco, nen Nuias, nen, nen Rui Semedo, nen João Batista, nen Janira, nen ningen ka pode krusifikadu na PAICV. Tudu algen dentru di PAICV é pa ben di Kabu Verdi. Ó bu ta poi partidu frenti di Kabu Verdi, ó bu ta poi Kabu Verdi frenti di partidu. Kel é un kiston. Ó bu ta poi bu vontadi própi, bu interesi própiu. frenti di bu ou bu ambison ou bu oportunismu frenti di di Kabu Verdi ou bu ta poi Kabu Verdi frenti di bu interesi? É kel ki sta en kiston. Anos nu kre odja, nu kre odja un PAICV diferenti ki kel PAICV ki staba kantu Janira ba konkori ke perdi ku Ulisses Correia Silva. Ano nu ka kre kel PAICV la. Ano nu ka kre un PAICV divididu. Ano nu ka kre un PAICV di un grupinhu. Ano nu ka kre un PAICV ki ta skodje ki ki un algen un, un dos algen ki ta skodje kenha ki ta lidera moda kantu saba Janira ki da kel uma problema ki Ulisses xinta da xikotada. Ano nu ka kre kel-li. Ano nos luta é pa da Ulisses na txon. Ano nos luta é pa kaba ku MPD. Ano nos luta é ka konstrui PAIC, é ka distrui PAICV. É li ki ten ki fika klaru. É pur isu ki ten sondajen fetu ki Francisco é pulítiku. Djentis, kel-li nen ka meste sondajen. N ta pergunta tudu algen ki sta li na Facebook pa skrebe kual é pulítiku más pupular di Kabu Verdi. Ami N ta fla é Francisco. Tudu algen ki ta fla é Francisco da un dedu pa altura. Kenha ki ka ta fla é Francisco skrebe nomi di kel otu algen. Pulítiku más faladu na tudu kabuverdianu na mundu spadjadu interu, ku diáspora, ku dentu Kabu Verdi, na undi ki for, é Francisco Carvalho. Agora, a minha preocupação é que nós que é militante de PAICV, nos está mais na PAICV, em termos para um de um PAICV para Cabo Verde, de que um grupo dentro de PAICV que quer cria. Gente, a nós não se toda essa onda ali. Por quê? Porque. Ami N ta odja Nuias komu un kandidatu, N ta odja Rui Semedo komu un kandidatu, N ta odja Janira komu un kandidatu, N ta odja Francisco komu un kandidatu, ami N ta odja tudu komu kandidatu. Si es, es ten kapasidadi, es ten tudu ki ta, ki ta, tudu ki ta kualifika-s pa es konkore pa prizidenti di PAICV, é evidenti ki es ten ki konkore. Abo Francisco da Ulisses na txon luta ku governo pamodi ki ka podi konkorre pa presidente di PAICV? Ago keli ki é kiston. Gentis, gentis, é li. Nu sta na linha di frenti. Pamodi sa tempestadi ta ben. Sa furakon ta ben. Anos nu sa ta tenta disvia furakon. Anos nu sa ta tenta disvia pamodi el pulítikus di Kabu Verdi senpri ta ignora povu, ma des bes li N fla nhos ki es kanal li é un kanal di linpa puera i porkeria di menti di kabuverdianu. Pulítiku, txeu pulítiku sta xeiu di puera i porkeria na kabesa. Txeu pulítiku ka tene kondisons di faze un vida pulítika kondigna, ku transparensia, ku klareza, ku amor, ku pitidon. Pulítikus di Kabu Verdi é aroganti, pulítikus di Kabu Verdi é orgulhozu, pulítikus di Kabu Verdi é anbisiozu, pulítikus di Kabu es ka ta, es ka ta odja povu. Abo dja skesedu di povu, ka sin? Na, na kanpanha di autarkia, tudu algen sa pensa na povu. Nhos odja? Dispôs di ki é ganhadu, gósi li, es ka sa ta obi povu, es ka sa ta obi ku povu. Povu dje, quer dizer, dje ganha, gósi ku nu ten ki ben konstrui, ben faze kel-li. Nau, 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 obi un koza li. Tudu algen kualifikadu dentu di PAICV pa ileison interna, E pode konkore. Gentis, desdi ki abo bu ka ba kadia, abo bu ka mata, abo bu ka. Desdi ku ka ten ninhun krimi na un partidu, bu ka ten ninhun krimi. Si Francisco konkore pa prizidenti di kanbra, ta riprizenta PAICV, pamodi ki Francisco ka pode konkore pa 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 ileison interna di PAICV? Ami kel-li N ka ta ntende. Pamodi ki PAICV? Porque Rui Semedo, Rui Semedo, se fin di mandatu sta kuazi. Abo si Rui Semedo se fin di mandatu sta kuazi, po ami N tene statutu, N sa so ta le, N sa so ta prokura, ami N sa so ta le tanbe, N sa ta kultiva. E pur isu ki é inpurtanti N ta panha kel statutu N ta pol, N ta pol na Facebook pa tudu algen ten asesu a el. Nu ta kria un movimentu, nu ten ki traze koza pa nu poi riba di meza, pa tudu algen, kenha ki ta ntende midjor, ta splika kenha ki ka sa ntende. Po, mi ntende statutu, dja manda un xis algen, ma inda ka ben pa, inda, inda ka ben pa riba di meza. N tene algen ki so sa ta studa, N tene jurista ta studa, N tene advogadu ta studa, Ke ka di PICV nau. Nu tene algen ki nu manda tudu pa studa. E, e, e ka brinkadera ki nu sta nel nau. PICV, ano nu sta li pa solidifikason di PICV, pa statutu funsiona. Kel movimentu ki nu tene li é más grandi di ki kel movimentu ki nu faze kóntra korupson di Nózi i di Ulisses Correia Silva. Algen di PAICV, kabesons, ô algen ki sa ta pensa pamodi PAICV é di bu mai ku bu pai ô é di bo, PAICV ka di bo. Pamodi ten ki ten legacy, e ten ki ten kontinuidadi. Tudu algen ki kre ser militanti di PAICV e ten direitu di ser desdi ki e ka ta ten ninhun konflitu ku PAICV, ki e ka roba, ki e ka mata, ki e ka viola, ki e ka ten prublemas. Nhos sa ta obi? Asin, krimis gravi, krimi, txoma krimi, bon krimi tudu algen ten krimi. Nton kuzê ki ta kontise? Anos nu sta li komu fiskalizador di un movimentu síviku pa muda mentalidadi di pulítikus di Kabu Verdi. Kel ki Ulisses faze na 2020, e ka faze-l na 2024. Nhos sai pamodi? Ka pamodi PICB, é pamodi nos ki ta sta na live, nos ki ta faze post, tudu kes ativista. I tanbe nu ta ben odja kal ativista ki é ativista real. Pamodi anos nu ta papia. Tudu ativista ki ser tendensiozu pa korupson, pa mintira, pamodi ora ki txiga, nhos odja mo ki kabuverdianu ta funsiona, ora ki txiga pa bu briga ku guvernu o ku na autarkias, tudu nos nu sta djuntu, ka sin? Tudu ativista staba djuntu pa da mpd kambra na txon. Gentis, nhos sa ta ntende kuzê ki N sta fla nhos? Tudu ativistas ki ti es faze post, fazedu un monti koza, tudu algen agradese, muitu bon, nu faze pilon di trabadju, nos tudu, tudu algen nu faze un pilon di trabadju ki nu poi Ulisses na txon. Nu poi guvernu na txon. Ago nhos ta atxa ki si PAICV toma konportamentu di Ulisses, nu ka ta poi PAICV na txon ki sta na opozison? Kel é un pergunta ki N ta dexa li pa PAICV. Ka ten nun partidu na Kabu Verdi ki nu ka ta poi na txon si nu djunta nos moku pa nu pô-l na txon. Agora, agora nu ta bai di otu manera. Nton, anos nu ka kre poi PAICV na txon. PAICV ten ki ser realista, e ten ki ser transparenti, e ten ki ta kunpri se statutu sen manipulason, sen segidor. É ka prizidenti ki ta skodje ô kel 7 algen ki ta skodje kenha ki é pa lidera PAICB. Purki, ya, ok, nhos ta faze kela, ago tanbe nu te, e ten konsekuensia si kontese kela, purki PAICB ten militanti tanbe ki ten vos. N ka sa ta fala so, N sa ta fala-u. Nton, es movimentu ki nu tene li é un movimentu, anos é moda un fiskalizador. Anos tudu ki sta li, kel movimentu li é di labanta povu di Kabu Verdi, gentis. N ka kre nen txora. Kel movimentu li é nos fidju, nos netu, nos bisnetu. E ten kontinuidadi. Tudu pulítiku ta ben xinti medu di nos. Si nu fika djuntu, nu deta djuntu, nu labanta djuntu, nu pensa djuntu, nu pen, nu, nu foka djuntu, nu, nu luta pa mesmu ideolojia djuntu, ka ten nun partidu ki nu ka ta pode poi na txon. Militanti ka ta ganha ileison. Povu maguadu ta toma otu disizon. Ó ki un povu sta maguadu, ki un povu ka obidu, gosi é sin ki nu sta li na kanal Voz di Povu. Si nu ka sa ta obidu, nu ta toma midida. Nu ta toma midida. E es movimentu li, agora ten algen dentu di PICV, militantis, ki sta nes movimentu li tanbe. Sta algen grandi li dentu sta nes movimentu li tanbe. Kel-li é pa txoma atenson. Pamodi kel-li é más pior di ki kantu Janira staba, ki Janira, tudu algen ta konta ma Janira sa ta ganhaba. Janira perde. Pamodi Ulisses faze korupson, sugundu informason. Ulisses no, mpd, ku noz, konpras di votu, un monti koza. Gosi li, nu ta ben iziji ki tudu partidu debe ser transparenti. Anos nu ka sa ta ben luta so pa autarkia, nau. Anos nu ka kre nun partidu koruptu pa nen pa povu, pa nu en poi povu pa bai pa el, nau. Ten otus opson. I Deus ta ilumina-nu. Anos é Deus ki ta orienta-nu. Anos é ka PAICV ki ta orienta-nu, nen UCID, nen PP. Ninhun pulítiku ka pode orienta-nu. Pulítikus di Kabu Verdi ka tene kondisons di orienta povu. É povu ki ten ki labanta pa nu toma nos disizon. Mo na Mérka, anu pasadu N faze kanpanha pa Biden, Es anu li N faze pa Trump. É sin ki Mérka ta funsiona. É ka pamodi kanbras di PAICV dja ganha munisipiu i dja ganha lejislativu. É ka si nau. É ka si nau. É ka si nau. Pamodi dinheru ta kóre na mon. Dinheru ta kóre na mon. Nhos sabe kuzê ki kuzê ki N sta ta pâpia ku nhos? Pamodi es movimentu li é un movimentu fórti, finkadu pa ben di Kabu Verdi. Si parse algun partidu ki ka ser dimokrátiku, ki ka ser transparenti, ki tevi diskriminason, si partidu ten prubléma, e ka ten kondisons di prubléma di Kabu Verdi. Si partidu ka ta pode guenta partidu, konta más go pa guenta prubléma di Kabu Verdi. Gentis, i li imigranti ta vota. É pur isu ki N sa ta papia es kuza li muitu ben klaru. PAICV, kel ileison interna é di lei. É ka mi ki sa ta obriga nau, é di lei. É prinsipiu, é statutu di PAICV ta pirmiti un ileison kuandu un prizidenti sa na fin di se mandatu. E ka pode ten eransa, e ka pode ten skolha, e ka pode ser pa ba skodje un menbrus diretivus di PSB pa skodje kenha ki ta. E ka si nau, nu ka sta na tenpu di partidu uniku nau. Nu ka sta na tenpu di partidu uniku. Ami e sima kantu nu kumesa ku nos kanpanha ki nu fika ta fla sin, i nosi, prizidenti di nosi ta faze kanpanha djuntu ku Abraon Visinti. Nhos obi kuzê ki kontise? Nhos vê kuzê ki kontise? Nhos sa ta odja tanbê kes tudu informason ki nu pasa pulísia ba fika na Nu kumesa eli eli es mov Dexa-m papia nhos un kuza mutu inpurtanti jentis kabuverdianu Kel kanpanha di autarkia é nos ki libra korupson ki orienta PAICV pa kon ki es ganha es kanbras munisipais. É nos tudu. Si kre nu ka ta vota di lonji, ma nu vota na menti di povu. Vota na menti di povu é mas inpurtanti ki nos pa nu ba vota. Pa nos nu sabe na ken ki nu ta vota. Abo dja gosi li nu ten nos votu ka nu ten menti di povu. Kel-li ki ben. Xa-m poi txapéu la, N papia ku nhos más klaru. PAICV, kel kel kadernu já já N ta kumesa pripara pa N tene kadernu tudu skritu N ta ben ku tudu dadus kantu votu kantu algen risensiadu N ta ben ku tudu informason N ta poi riba di mesa kantu kantu algen ki ta vota na Kabu Verdi ki sta risensiadu atual pamodi dja atualizadu N ten ki sabe kantu algen ki sta risensiadu na Kabu Verdi kantu algen ki sta risensiadu na diáspora. Ok? Kel é inpurtanti. Kuzê ki nos nu sa ta ben faze é más é más grandi di ki kel di autarkia. Pamodi na autarkia nu faze MPD ba txon. Pamodi ainda ki mi N ka vota, nhos sabe kantu milharis ô sentenas di algen ki ba vota pamodi nos ki sta na diáspora ki faze kon ki es ba vota na kandidatu di PAICV? Nhos sabe pamodi? Nhos tene noson? Ano nu ka ta vota. Agora nu imajina agora. Nos, nos imigranti, kili ki N kre papia imigranti, imigranti, influensia i puder ki nu ten, PAICV, MPD ka ten nun pulitiku ki ten el. Ka ten, nunka surji na Kabu Verdi es movimentu li. Es movimentu li sta dentru di nos menti, dentru di nos spiritu, dentru di nos kurason, dentru di amor ki nu ten pa Kabu Verdi. Anos, anos é un kabuverdianu orijinal. Anos é ka un kabuverdianu di partidu. Anos nu ka meste puzison, anos nu ka meste trabadju, anos nu ka meste ser pa nu benefisia, nau. Anos nu kre pa nos povu transforma. Kel-li ki ano, ano nu ta pensa diferenti ki tudu pulítiku dentru di Kabu Verdi. Tudu pulítiku dentru di Kabu Verdi ta sabe fatu, ta sabe meste. Ano nu ka meste fatu, ano nu ka meste intelektualidadi, ano nu meste pa koitadu ten kumida na mesa, nu meste ten avion pa vua di Merka pa Kabu Verdi, nu meste pa alfândega pa nu ten izenson, nu meste pa imigranti ten fábrika, ten indústria, ten ristoranti, ten otel, ten enprezas, ten tudu. Nu kre pa nos fidju ki sta na stranjeru ser kabuverdianu. Anos nu ten un anbison ku Kabu Verdi ki é ilimitadu. I ligason ki nu ten ku Kabu Verdi é un ligason ki ka ten ninhun partidu, nun pulítiku ki ta korta-nu el. Es ka pode, es ka ten es direitu, es ka ten es puder. Es é un algen moda nos. Agora, só ki nos nu ta da más kontributu, anos nu ta da más kontributu ki un karker. prizidenti dentu di Kabu Verdi. É ka li ki es ta ben djobe dinheru? É ka nos ki djuda na Covid 19? Nhos obi algun kanbra djuda na Covid 19? É ka nos ki ta faze ivakuason pa algen ba Dakar? É ka nos ki ta faze tudu kes tudu kes tranzison? Nhos sabe ki tranzison di dinheru ki foi na Kabu Verdi pa dia, pa dia, pa dia, tranzison ki nu tene é más di un, nhos, nhos obi ben kuzê ki N sta fla nhos, pa dia é más di un milhon, meiu milhon di dóla pa dia ki nu ta faze tranzison kabuverdianu pa Kabu Verdi. Nhos tene sentidu kili? É dinheru ki, sima sta fla, ki nunka mais dja kaba. Relason ki nu ten ku Kabu Verdi ka ten presu. Ma pulítiku tra-nu puder, purki objetivu di pulítika é pa minimiza-nu. Ma nos, es kanal li é pa labanta-nu, purki li nu ta konekta, li nu ta kria redi, li nu ta dizenvolve. É ka mi, óra ki un algen, bon, nu tene advogadu ta ben live, Francisco ta ben live kuarta-fera, Francisco ta ben live ben agradise-nu nos tudu. Nhos odja un pulítiku ben live Voz di Povo ben agradise-nu di tudu luta ki nu faze pa es ganha? Nhos responde-m. Nhos odja algun pulítiku ben live Voz di Povo pa ben agradise-nu? Nu sa ta spera. Nu sa spera prizidenti di PICV deveria binha live pa ben agradise-nu, ma e ba TVA. E ba TVA pamodi e ta atxa ki nos di povu e ka debe ben. Abo e ka nos ki da PAICV vitória. E ka nos ki djunta ki poi família. Bu sabe kantu algen ki manda dinheru. Ten un amiga ki fla-m, e ka so un no, e un monti. Ten un amiga ki fla, Alex, N txoma, e txoma-m e fla, Alex, N sabe si pabia ku N fla-l pamodi e fla si, N txoma pa nha kaza dia di votu. Minista tudu na kaza xintadu, fla, Nun des ka sa vota. N fla, dizimola, nhos a vota na Francisco. Es é 4. El fla sin, nhos a vota na Francisco, N ta manda kada nhos 50 dóla, 5 kontu. Es fla sin, bu ta mandanu? Sin. Minis ba vota e manda 200 dóla, 5 kontu pa kada un di kes algen ki sta dentu kaza xintadu. Ma kel-la é un algen. Ago nhos sabe kantu sentenas di algen. Agora, u ki N sta fla nhos ali, pa PAICV kuidadu. Purki txeu algen ta fla si, PAICV ta fla sin, ô algen ki sta li ta fla sin, ô o Rui Semedo, ô Nuia, pa es ta manda live pa es tudu, es tudu es ta odja. Zé Maria Neves, Ulisses, tudu es ta fla sin, ô, mo, Alex é perigozu, mo. Alex é ka perigozu nau, perigozu é nhos. Alex é ka perigozu, Alex kre un ben di povu. Alex é ka perigozu, Alex kre pa dimokrasia ser transparenti. Alex é ka perigozu. Alex kre pa povu di Kabu Verdi pa nu sta unidu na un só vós. Alex é ka perigozu. Alex kre pa nos téra é di nos povu, nos téra é pa nos povu. Alex é ka perigozu. Perigozus di Kabu Verdi é pulítiku ki ka kre pa nu dizarma-s. Kabuverdianus i kabuverdianas, tudu kabuverdianu, nhos sabe ki na Kabu Verdi kantu sentenas di algen ki ta odja live? Nhos sabe ki na diáspora tudu mundu sa ta odja live? Sa ta fla, uau, é primeira vez ki nos imigranti nu sa ta labanta. Purki nos objetivu é kel ki nu en faze fora di país pa djuda Kabu Verdi. Anos nos djuda nton é só manda bidon? Nhos imajina mo ki pulítikus di Kabu Verdi arkitetura imigranti. Imigranti é un skravu. Imigranti é un buru pa karega padja pa tudu animal. Imigranti ta manda kenha un imigranti? Kual é apoiu ki un imigranti ta da Kabu Verdi? Kuzê ki pulítiku krê pa imigranti da Kabu Verdi? Nhos risponde-m es pergunta li. Ami N ta fla nhos, ami N sabe kuzê. Kuzê ki pulítiku krê pa imigranti da Kabu Verdi? E krê pa imigranti manda dinheru remesa pa família? E krê pa imigranti manda bidon? E krê pa imigranti manda karu? E krê pa imigranti ba féria? Pa ba féria. E ka ba invisti, no, ba féria. E krê pa imigranti ba faze kaza. E krê pa imigranti manda un anbulánsia di apoiu. E kre pa un imigranti manda un bonberu di apoiu. E kre pa un imigranti manda mákinas pa ospital. E kre pa un imigranti manda ekipamentus pa skóla na Kabu Verdi. E kre pa imigranti faze atividadis na stranjeru pa da dinheru pa pulítikus, pa kanpanha ô pa prizidentis di kanbras ki ta ben Mérka ô ki ta bai Europa, ki ta kuza, pa da, pa, pa nos, nhos imajina mo ki pulítikus di Kabu Verdi ta funsiona. Pulítikus di Kabu Verdi ta ben Mérka, ta ben buska nos dinheru pa es leba Kabu Verdi, para alén di kes tudu ki nu ta manda, ka sin? Ok, muitu bon. Ma óra ki bu da opinion, óra ki bu papia, abo é stranhu. Pamodi imigranti sénpri inxinadu ser stranhu. Pamodi imigranti sénpri tratadu di buru. Pamodi, agó, nu ten imigranti li, ami N forma, ami é tékniku di ekoturismu, N ta studa libru di arti, tanbe N ten formason na kulinária. N ta trabadja na State, na, na UMass, ki é universidadi más grandi di Massachusetts, ki é di stadu di Mérka. Ami N ten un formason. Na nha manera di spresa, si N sta na un live ku un merkanu, N ka ta papia ma N ta papia ku un kabuverdianu. Si N sta na live ku un purtugês, N ka ta papia sima N ta papia ku un kabuverdianu, purki na live ki N ta papia, pamodi no, nha live é ka live pa intelektual. Ami nha live é pa kel povu ki sta abandonadu, na língua di povu. N ta dixi la baxu ku emoson, ku tudu palavra. Algen ta fla ma el é brutu, el é ta papia kru, el é kel-li, el é kel otu. Pulítiku ta papia más, el ta, el ta da-u pobreza. Pulítiku ta papia ku bo só promesas. Sin é nau, nau é sin. Na Alex, nau é nau, sin é sin. Nton, pur isu ki N ta fla, nha live é ka pa intelektual, pamodi intelektuais di Kabu Verdi ka sta priparadu pa nha live. Pulítikus di Kabu Verdi ka sta priparadu pa nha live, pamodi pulítikus ta vive na mintira i na korupson i na manipulason. Pulítiku ta fla, sin sinhor, sin sinhor, kaba e ta da okupó. É ka sin ki nu ta funsiona. Ulisses Correia ben, oh, vamos fazer TSV, vamos pôr 11 avião, vamos ter 45 mil postos, vamos fazer isso, vamos aquele, vamos aquele outro. Tu, mo, tudo alguém da palma, tudo alguém xinta vota. Na fim, não fica sem avião, não fica sem barco, não fica sem aeroporto, não fica sem hospital, não fica sem avião, não fica sem TSV, não fica sem trabalho, não fica com desgraça dentro de Cabo Verde. Abo é kili ki pulítiku ka ta kre obi di Alex. Na parlamentu tudu pulítiku ta sta di fatu bistidu. Kel ki más ta konta mintira é kel ki ta dadu palma i kel ki ta promovedu. Nhos pode ben, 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 nhos ben di tudu ladu. Razon, kontradison, afirmason i negason. Nhos pode ben, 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 nhos ben di tudu ladu. Razon, kontradison, afirmason i negason. Xintadu na parlamentu so ta koba konpanheru Ta txoma di ladron kel otu ta txoma di bandidu Nhos pode ben, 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 nhos ben di tudu ladu Razon, kontradison, afirmason i negason Nton, kel-li é pa dimostra ki dentu di parlamentu é ka la ki sta soluson di Kabu Verdi Soluson di Kabu Verdi sta na menti di kada un di nos kabuverdianu Kuandu nu ta opina, kuandu algu sta eradu, nu ten ki labanta pa nu difende pa nos povu, pa nos família. Ken ki sta más sklaresidu ten ki da mon a kel ki sta ménus sklaresidu. É un movimentu. Nton, kual é razon ki Francisco sa ta ser apedrejadu dentru di alguns menbrus di PAICV? Kel-li ki é kiston. Kual é razon? ki Francisco sta ser diskriminadu dentru di se partidu. Kual é razão? Pamodi nos é ka militanti, nu ka pode odja, nu ka ta xinti, nu ka pode expresa. Gentis, anos nu ka sta li ta kria gera na PAICV. Anos nu sta li Pamodi dja nu odja un furakon ta ben, dja nu odja un tenpestadi ta ben, dja nu odja un uraken ta ben, dja nu odja un tornadu ta ben. Purkê? Francisco ganha Praia, en vez di PAICV fazeba un pilon di festa pamodi pamodi Ulisses Correia Silva disse que vamos tomar Praia custe o que custar, porque é lá que é foco di governo, que é o maior derrota di governo sta na Praia. Ami N koi PICV faze festa. Ami N ka oi PAICV faze nada pa Francisco. Nhos responde-m. Agora algen ta ben fla si, grandi trabadju di kel-li, grandi trabadju di kel-li, grandi skolha, grandi kel-li, ma bo prubléma di Kabu Verdi é praia. É la ki ten maior votanti. Kenha ki ganha praia, normalmenti ta ganha Kabu Verdi. É ka sin? Maior votantis di Kabu Verdi é na praia, kapital. Agora, kual é razon ki un algen di PAICV ta pintxa Francisco di ladu, ki Francisco é un obstáculo, ki Francisco ka pode ba konkore, ki Francisco ka pode konkore pa presidenti di partidu, ki gosi ta ben papiadu ku drama, ku statutu, ku monti koiza, ku monti koiza, ki Rui Semedo sta na fin di mandatu kuazi, ten ki ten un ileison interna dentu di PAICV. Agora go, Francisco dja é ka prublema pa MPD, gosi é prublema pa PAICV. Kel-li na ki raiu, kel-li ki raiu di partidu, ki raiu di governantis ki nu tene? É pur isu ki N fla, es movimentu li é un movimentu muitu forti. É un movimentu muitu forti. É un movimentu di Kabu Verdi para todos. É ka pamodi Francisco é fidju di un mudjer ku un omi ki ta mora na Vila Nova, Francisco ta mora na subida di Ponta d'Água, ki é ka pode konkorre pa prezidenti di PAICV. Kuzê ki é PAICV? Kenha ki ser prezidenti di PAICV ô kenha ki é visi-prezidenti? É Francisco ka studa? Francisco é ka formadu? Francisco ka ten mestradu? Francisco é ka prezidenti di Kâmara di Praia? Francisco é prezidenti di kapital? Francisco ganha un bês? Francisco dja ganha otu bês gó pur méritu própriu ganha guvernu. Abo kuzê ki nhos krê más ki é pa Francisco aprizenta? É pa nhos, nhos disidi kuzê ki nhos krê. Nau, é ka si. PAICV é un kuza mutu inpurtanti. Ami N ka sta na géra. Ami N krê igualdadi na PAICV. N krê igualdadi dos kabuverdianus. N krê igu, nos nu ta luta pa o ben di Kabu Verdi. Nu ka pode ten diskriminason di pulítiku. Oh, N ta skodje kel-li pamodi kel-li. Nau, é ka si nau, é ka si. Pamodi povu tene puder na mon. I si ka kudadu, kantu Janira ba konkore ku Ulisses, nhos odja kuzê ki kontise. Ulisses da-l na txon. Nhos atxa ki nhos ganha ileison? Nhos atxa ki, ki si Rui Semedo rizolve fika a forsa, el ta ganha ileison? Nhos atxa ki si Nuia disidi sen un ileison interna pamodi el pamodi el ta konsigi ganha? Nau, ten movimentu, ten movimentu síviku. Es koiza li é ka reinadu, es koiza li é ka eransa, es koiza li é povu, é un nason ki sta en kauza, é un país di stadu di direitu ki sta en kauza, dimokrátiku. Nton, nos objetivu é faze kon ki dimokrasia funsiona ti dentru di kaza di bo ku bu mudjer. Ami N ta luta pa ninhun ómi ka dadji na mudjer. Ami N ta luta pa ninhun ómi ka ranja dos mudjer. Ami N ta luta pa ninhun ómi ka viola mininu. Ami N ta luta. Nton, abo tudu kel-li, abo nu ten ki luta pa ninhun pai ka abuza di se fidju. Pa ninhun pai ka sa ta droga pa sa ta bibi pamodi lokura di mundu. Purki ami, ami N vivi tormentu. Nha pai era alkólatra. Ami N kria ku prubléma. Ami N faze txeu lokura na nha vida. Nton, ami N ka kre pa kel ki ami N vivi pa bo, pa otu povu ben vive. Nton, kuze, pa otu povu nau, pa otu família ben vive. Nton, anos nu ta luta pa u ben di Kabu Verdi en jeral. Txeu algen ta fla si, El éra dodu, el é kel-li, el é dodu, el é disgrasiadu. Nau! Ami N ten un mudjer, Zarnel. N ka ta bebe, gósi N ka ta bebe, N ka ta fuma, N ka ta paródia. Mo, mi N ka sabe ki dretu, ami N ka sabe ki dretu ki nhos krê. Francisco ka ta bebe, Francisco ka ta fuma, Francisco ka ta txera kokaína, Francisco ka ta da pédra, Francisco ka ta sta tras di rabu di saia di mudjer. Francisco é un ómi Dretu, un ómi é mansu, un ómi. Xa-m konta nhos un stória li. Kuzê ki algen konta-m di Francisco? Má kel-li gó, N ta ben poi Francisco konta-l na live kuarta-fera. Kuarta-fera, 3 óra di Mérka, 7 óra di Kabu Verdi, 8 óra di di Purtugal i Spanha i 9 óra di Fransa, di Olanda, di Suísa, di Suésia, di Luxemburgu pa nho sisti live di Francisco kuarta-fera di ki ta ben. Francisco na aeroportu, N sa ta ben faze-l es pergunta li, Francisco na aeroportu, gaju sa ta baba di Mérka pa Kabu Verdi, ma komu nu ka ten avion, Ulisses tra-nu avion, nton gosi é pa Purtugal. El fla-l Francisco na aeroportu na Purtugal ki Francisco sa ta baba di Mérka tanbê pa Kabu Verdi. Es bai djuntu, el ku Francisco. I se pai é fã di Francisco, fika ta fai Francisco monti pergunta na époka di kanpanha. Ago staba un imigranti di Fransa ki ba Purtugal pa ba Kabu Verdi. Kel imigranti sai ku uma malkriason dentu di aeroportu. Nhos imajina. Kel algen ki konta-m. Ma mi N kre pa Francisco ben konta-m kel stória li. Sai ku uma malkriason dentu di aeroportu ku purtuges, es txoma pulísia pa el, pa ba fitxa-l. Úniku ómi ki larga kumitiva. Francisco bai pega-l, ba xinta ku el ku se mudjer, xinta na meiu, fika ta papia ku el ku se mudjer, kalma-l, ti ki kel kabuverdianu txiga distinu na Kabu Verdi. Kel-li ki é pulítiku ki kabuverdianu, kel-li é ka pulítiku, kel-li ki é izénplu di un ser umanu ki ta preokupa ku otu. Un imigranti di Fransa ki staba la frustradu, stresadu, ki sai ku uma pilon di géra dentru di aeroportu di Lisboa, ah, ki el sta ba fitxadu, ki dja txomadu pulísia tudu kuza, komu Francisco é prizidenti di kanbra, el sta na kanpanha. Nton Francisco pidi papia ku el. Es dexa Francisco ba xinta papia ku el ku se mudjer, ti kalma-l. Dispôs nbrasa-s, spera avion, entra na avion, traze-s Kabu Verdi. Nhos oi algun pulítiku di Kabu Verdi ta faze kel-la? Pulítiku ta sta lonji di povu. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, ningen ka pode apedreja Francisco Carvalho, purki Francisco sa riprizenta povu. Agora, el ta ba ileison na paicv, purki é di paicv. Si Francisco staba na mpd, mpd dja baba ku tasa. Gentis, nhos obi li. Algen di paicv, kumitivas di paicv, militanti di paicv, nhos ka sabe kuzê ki nhos tene na mon. Francisco é ka kel pulítiku ki Kabu Verdi ten, é ka pulítiku tradisional. Francisco ka ta konduzi karu, ka ten karta, ka ten moto. Na Kanbra Munisipal Francisco ka ten karu. Ta mora na kaza se mai ku se pai. Francisco é diferenti di ki tudu pulítiku di Kabu Verdi. Agora, é pamodi kel-li ki el ka pode konkore pa prizidenti di paicv? É pur isu ki N sta li, povu. Povu, anos nu ka sa ta ben djobe amizadi, povu. Anos nu ten ki fala ku kurason. Dja nu sufri txeu. Imigranti, nu ka tene avion pamodi sufrimentu. Nu ka tene barku pamodi sufrimentu. Nu tene família ta na mizéria na Kabu Verdi, entri di droga ku álkuol i más. Nu tene un país kabésa baxu. Bu ta txiga Kabu Verdi tudu algen ta pidi-u dinheru. Un mizéria inplimentadu. Tradison di Kabu Verdi é produzi mizéria. Ka tene kondisons. Povu dja dizuspera. Nhos tene, nhos tene noson? Nton, kuzê ki ta kontise? Anos nu ka sta kóntra PAICV. Anos nu krê pa PAICV mostra povu kel konfiansa pa povu pode da-l más un atribuison, un ileison internu dentu di PAICV. Un, gentis, tudu algen ki sta li na live, nhos ta apoia un ileison internu dentu di PAICV? Ma statutu ta fla kela, pamodi é un direitu, é, é un, é, é, é un lei, é un policy dentu di partidu di PAICV. É ka pamodi Francisco ki kela ka pode kunpridu. Nhos obi, tudu algen ki sta li na live ki ta pidi pa un ileison interna dentru di PAICV, kenha ki kre ba konkore? Mi di PAICV es ku es, es ta ba konkore. Mas é pa vota pa odjadu kenha ki ta lidera PAICV pa nu pode da kel votu na PAICV. Purke si ka tive ileison dentru di paicv, povu ka pode sa vota na paicv. Kel-li sa fika klaru. Agora, un koiza ki é inpurtanti, nos imigranti, nu tene família na Kabu Verdi. Nu ten influênsia, nu ten puder. Para alén di nos nu ta vota, agora nu ten influênsia. Gosi é diferenti ki na époka di autarkia, PAICV. Rui Semedo, Nuias, nhos tudu. Pamodi ka ta kontise o mesmu kuza ku Janira. PAICV ka pode kontise, PAICV ka pode sta na géra. MPD ki perde sa ta tenta organiza, anhos nhos ta ganha 15 kanbra, ago nhos kre ben, nhos kre ben straga tudu trabadju ki povu poi nhos. Nhos responde-m, PSV, nhos juizu nhos oredja, pamodi nos nu sta li atentu. Nu ka vota na autarkia, má povu vota di akordu u ki nu fla-s. Agora, gosi gó nu ta vota i tanbe nu tene povu ki ta vota i nu tene algen dentu di PSV ki sta xintadu ta spera. Purki nu ka kre konversason pa ten intendimentu pa skodjedu un algen ki é kel algen ki sta di frenti di ses interesi. Nau, anos interesi é Kabu Verdi. Anos nu kre un omi di kurason di povu. Nu kre un omi ki ta difendi koitadu. Nu ka kre kel un grupinhu pa ba skodje ken ki el es kre pa es ben pa es ben governa Kabu Verdi. Nau, nu ka kre kel-li. Nu ka kre kel-li. Nu ka kre nu ka kre sugundu Ulisses na Kabu Verdi. Nu ka kre kel-li. Nu, gentis, N ta garanti nhos ki nu ka kre más mizéria na Kabu Verdi. Djen, nhos ta konkorda ô nhos ka ta konkorda? Ken ki ta konkorda da dedu pa altura. Tudu algen ki sta li na live, modi asin nu ta kumesa ta kumesa mostra-s respetu, pa es respeta-nu, pa es valoriza-nu, purki Kabu Verdi é di nos tudu. Kabu Verdi é ka di paicv, nen di mpd, nen di UCID, nen di pp, nen di pts, nen di pcsd, nen di diputadu. Paicv i Kabu Verdi é di tudu i para todos. Nton, nes mumentu li, nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. N sabe ki txeu algen ta fika stranhu, mo nunka nhos odja kel-li, mo. Kel movimentu di kel-li nunka nhos odja na nhos vida, dentu di Kabu Verdi. Pamodi mi N ta kridita na nhos. Pamodi dja nhos kumesa lava menti, brain wash, pa lava, pa tra lixu, pa lava menti, pa bota lixu di ladu. Pamodi puder di Kabu Verdi sta na nos mon. Na nos mon ki sta, na nos votu, na nos menti. É ka dinheru, nau. Nton, pur isu ki Francisco Carvalho ten ki sta na lista di kandidatu di paicv. Si Francisco ka sta na lista di kandidatu di paicv, a non ser si Francisco ka kre. Si Francisco ka kre, nu ta ntende. Ma si Francisco kandidata, Mostra interesi, mete papelada pa kandidata e ten ki ser aseitu sima un karker algen y dispos e e ka pa ba faze un kongresu di Rui Semedo, di Nunhas, di kel otu mas kel otu, di Pires, di kel otu kel otu pa skodje ses algen pa ben pa nen vota nes nau. Nu ka kre kel li. Não queremos isso jamais. Porque tem um preço caro que Cabo Verde sa ta paga. Por isso que N ta fla nhos, e ileison na PICV ta ser transparente, e ta ser claro, e nu ta faze kampanha, sima nu faze na autarkia, Nu ta pidi tanbê ki tudu kes lugar di votu ten ki ten fiskalizason. Tudu urna ten ki ser kontroladu. Un kalker minima koiza di korupson e ten ki lebadu tribunal pamodi é kontra un statutu di un partidu, pa ka pode ten korupson. Nos nu sta li gosi di sima kantu nu staba ku MPD. Nos nu kre kenha ki é milhor ki ta ganha. Nos nu ka kre korupson. Nu ka kre bandidu pa ben goberna Kabu Verdi. Nu ka kre algen ki ta roba votu, ki ta roba urna, ki ta manipula pa ben, pamodi e ka ten nada di da Kabu Verdi. Nton é pur isu ki na PAICV nu sta xintadu ta spera. Anos nu sta xintadu ta spera, quer dizer, nu sta xintadu ta spera di luta ki nu sta faze na fin pa nu odja modi ki nu ta ben, modi ki ta ben fika. Pamodi si Francisco ka kre konkorda, ok, muitu bon. Ma PSV ten ki ten ileison. Kabu Verdi é un país dimokrátiku, di direitus dimokrátiku. Dimokrasia é pa vota, liberdadi di spreson, liberdadi di bu skolhe kel ki é midjór ki bu ta atxa. Li ki N ta odja si PAICV sta au nível di menti di kel kabuverdianus ki sta atualmenti li. Purki es redi li ta dizenvolve. Nu ta ben traze más propaganda, nu ta ben traze más algen pa live, nu ta ben pa. Anos nu ka sta kóntra PAICV. Anos nu sta ta ser proativu. Proativu é antis di kontise. Nu ta tene soluson antis di kontise. Nhos sa ta odja? Anos nu ka sa poi géra na PAICV. Anos nu sa ta linpa géra di PAICV. Sô bandidu i koruptu ki ta fla pamodi nu sa ta faze géra pa PAICV. Nu ka sa faze géra, nau. Anos nu sa ta poi lánpida na PAICV. Nu sa ta poi lus na PAICV. Nu sa poi lus na menti di algen di PAICV. Nu sa poi lus na menti di povu. Nu sa ta ben konkista más algen. Es movimentu li ta kresce, e ta kresce, e ta kresce, e ta kresce. Ki ileison prizidensial é un otu tipu di algen. Kada vez nu sa ta ivolui tudu djuntu, gentis. N ta para pa li. N sta super filis. Purki es luta li é luta di Kabral. É un luta ki Kabral fla, Tudu sta na povu. Nos téra é di nos povu, nos téra é pa nos povu. Kabral falaba kel-li. Kabral móre pa nos. Nton, gósi nos nu ten ki móre pa nos fidju. Cabral é ka nos pai. É nos pai sim, entre aspa. Mas nos, no ten ki luta pa nos fidju, pa nos netu, pa nos bisnetu. Prinsipalmenti nos ki é imigranti, ki nos fidju sa ta kortadu rais pa ka ser kabuverdianu. Pulítikus di Kabu Verdi pô-nu lonji kada vez más di Kabu Verdi. Modi ki bo ta ba Kabu Verdi na tap na sat abo bu ten ki ba Portugal pa Kabu Verdi kel-li ki raiu kel algen ki ta ama Kabu Verdianu kel algen ki ta ama Kabu Verdi algen ta pô-u ba Europa abo ta sai di Merka bu ten ki ba Europa pa Kabu Verdi mora ó ku ta ba Xina bu ten ki ba Dubai ka pô Xina abo Kabu Verdi go é 7 ora di voo diretu voo é tops transatlantiku Anu nu tinha voo, 3 voo pa semana, sugunda, kuarta, sexta. Sugunda, kuarta, sexta. Voo Kabu Verdi, Merka, Merka, Kabu Verdi, Kabu Verdi, Merka, Merka, Kabu Verdi, Kabu Verdi, Merka, Merka, Kabu Verdi. Na 3 voo pa semana. Gosi go nu ka ten nenhun. Abo kel-li é separa-nu. Kel-li é pintxa-nu. Abo es tra-nu nos direitu di nu entra na nos avion 7 5 7 Txalu Bravu Papa imigranti Kel vou di Merka pa Kabu Verdi é 6 0 6 N ta lenbra, N ta trabadjaba na TCV Vou di Merka pa Kabu Verdi é 6 6 0 Ta trokadu 6 ku 0 Kel voo ki nu tinha di Merka, di Kabu Verdi pa Merka é 6, 0, 6. Ora ki el ta bai di Merka pa Kabu Verdi é 6, 6, 0. Di 210 pasajeru ta bai, ta ben, ta bai, ta ben, ta bai, ta ben. Na 3 voo pa semana, 210 multiplikadu pa 3, e ta da-u 630 pasajeru so pa bai, 630 so pa ben. Nton, e ta da 200, 1260 pasajeru ta sirkula semanalmenti Kabu Verdi, Merka, Merka, Kabu Verdi. Es tra-nu el. Pulítikus di Kabu Verdi é ka bon pa nos povu. Pamodi kuzê ki es faze-nu é sipara-nu di nos mai, di nos pai, di nos fidju, di nos família. É sipara-nu di nos téra, di nos biku. Pulítikus di Kabu Verdi. Óras ki N ta fla pulítiku é na un manera abstratu, purki es govérnu li. Ka di Ulisses Correia e Silva, purki Zé Maria Neves tinha kel voo. Nton, kel-li ka pode ripiti más. Nu kre un pulítiku onéstu. Un pulítiku umildi, un pulítiku di povu pa pode muda-nu, pa da-nu kel ki nu ka tinha. N sta na live, mosa, N sta mandadu mensajen manenti. Nton N ta para li, djentis, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Es movimentu Francisco Carvalho ta kontinua, purki nu kre odja ileison interna na paicb. Nu sta djuntu, Eva. No, é nos mo ku kopia kel vídeo la bu manda-m. Na, para, mi N sta na live, mosa. Algen ta Tudu algen sa ta txubi gosi ganha dinheru. Kel engrasadu pa. Para di gente, nhos para. N djobi kantu algen ki sta na live pa N pudi ma N fazi live noti di noti li ka. Nhos para di. Thanks ja for life. Eh, nha irmon ta Djentis, só pa nhos odja, live di noti nu teni es movimentu ta krexi. Oia kantu algen ki odja live, kantu view ki sta li? 1200 algen ki odja live. Tudu bes ki N ta faze live, N ta poi nhos, e ta termina ku 1200 algen. Purki mensajen dja sta pasadu, anos nu ka sta li kontra PAICV. Algen di PAICV nton ki sta kontra PAICV. Anos nu sta li favor a dimokrasia na Kabu Verdi. PAICV, Rui Semedo dja sta na na fin di se mandatu. Statutu ta iziji un ileison interna. Ileison interna, un karker algen ki sta en kondisons di kandidata, ki tene tudu rikizitus pa kandidata, e ta kandidata pa prizidenti di paicv, sin, pa ileison. Ora ki fazedu ileison dentru di paicv, nos go nu ta odja ki di faktu paicv merese nos konfiansa. Nunka ka nu kunpra gatu pa lebri. Nunka ku kunpra nada dentu di bolsa. Bu ten ki odja kuze ku sta ta kunpra. Nton anos nu kre un votu di konfiansa di paicv primeru, purki dja nu da nu da paicv un votu di konfiansa. Nu da-l 15 kanbra, tudu algen djunta apoia. Tudu mundu, militanti, tudu algen, tudu mundu. Djunta imigranti, si kre nu ka ta vota ma nu paga pa votadu, nu fazi live, nu fazi tudu. Tudu mundu djunta na un so vos, un movimentu, nu djou lixu na txon. Nton, gosi li go, nu sa spera kuze ki paicv ta danu. Kuze ki paicv ta danu di konfiansa. Nu ta spera ki paicv ta danu transparensia. Transparensia. Na undi ki é un ileison interna dentu di paicv. Kenha ki kre kandidata ta kandidata. Ka nhos ten medu di Francisco. Ka ten ki ten medu di ninhun kandidatu. Kenha ki ta apoia Nuias ta apoia Nuias. Kenha ki ta apoia Pires, Mos Pires, ta apoia Pires. Kenha ki ta apoia Rui Semedo ta apoia Rui Semedo. Kenha ki ta apoia Janira ta apoia Janira. Kenha ki ta apoia Francisco ta apoia Francisco. Ami kual é kual é prublema di keli gentis? Gentis, nhos risponden, kual é prublema di bu ten un ileison? Kuantu mais kandidatu un partidu ten na un ileison interna, melhor é dimokrasia dentu des partidu. Na Kabu Verdi ka ta pensadu si. Na Kabu Verdi, kandidatu é kontra konpanheru. Kandidatu é kontra konpanheru. Algen ki ta apoia Rui Semedo é kontra ken ki ta apoia Janira. Ken ki ta apoia Janira é kontra ken ki ta apoia Nunes. Ken ki ta apoia Nunes é kontra ken ki ta apoia Francisco. Ken ki ta apoia Francisco é kontra. Nau, é ka si nau. Anos nu ka kre pa kel ileison interna ser géra. Nu kre pa kel ileison interna ser di union. Maioria ki ta vense. Óra ki maioria vense, tudu algen ta da mon, ta agradesedu, ta konpodu, nu ta organiza, gó nu ta ba pa lejislativa. Nu ta da tudu apoiu. Anos nu sta li pa nu ajuda, ma nu ten ki odja, PICV ten ki faze se parti pa nu odja kuze ki é PICV. Pamodi? É ka pamodi autarkia dja ganhadu ki kel ki é PICV, nau, nau, nau. Nu kre odja na es. kongrésu ki sa ta ben ten, ki sa ta ben ten, na undi ki ta ben sai sugunda informason ileison interna ki Rui Semedo é kapas, Rui Semedo ten ki rikandidata. Torna bai konkore sima Francisco. Francisco torna rikandidatu. Si nhos kre ser prizidenti di PAICV nhos ten ki ba, nhos ten ki ba vota, nhos ten ki ba urna. PAICV nton é di banana? PAICV nton é ka, é ka partidu? PAICV nton é ditadura? Nau! Si Rui Semedo kre ser prizidenti di paicv dispos di se termu di mandatu, o Nunes kre ser prizidenti di paicv, o Pires kre ser prizidenti di paicv, un kalker algen ki kre ser prizidenti di paicv dispos di mandatu di Rui Semedo ke termina, purki prazu dja sta na fin, nton ten ki ten rikandidatura ke kandidatus ki ta bai mo Francisco ba konkore pa Kamara di Praia. É un koiza simples. Ah, ah, Lady, Ladies e, e Bars. É ka bu dizeju, não. É ka kuze ki é bo bu papia, não. Abo papia ku Nunes, abo papia ku Francisco, abo papia ku Janira, abo papia ku Ricimedo. Óra ki txiga épuka di aprizentason di kandidatura, nu ta ben odja tudu kes kandidatu ki sta ta ben konkore. Ami tomara Deus ki ten 10 kandidatu na PAICV pa konkore pa PAICV. Pa ka ten 2 nau, pa ten 10. Pa mpd ten 20. Pamodi é so sin ki dimokrasia ta dizenvolve. Dimokrasia ka ta dizenvolve ku 2 algen pa konkore nau. Dimokrasia ta dizenvolve kuandu nu ten kandidatu pa paicv ten tomara Deus 10 kandidatu pa konkore pa prizidenti di paicv. Kel agon ta fla sin, kenha ki ganha vale a pena. Kel-li ki é partidu propi. Ago partidu di un algen kandidatu. Nhos sabe, xa-m fla nhos un kuza, nhos sabe ki Rui Semedo kantu Janira perde e konkore el so. E toma kaba el konkore sima ke ultima ileison di PAICV ka tevi ninhun otu kandidatu pa PAICV. Era Rui Semedo ki era visi-prizidenti, Janira abandona e toma, e kontinua e da fin di mandatu. Dispôs e ben konkore, fazedu ileison interna, so Rui Semedo ki konkore, mo ningen ka ba konkore ku Rui Semedo. Ago kual é razon di gosi ki se géra di ben konkore pa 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 kual é razon? Ami ka ta ntende, ami ka ta ntende. Gentis, kel informason ki N sta da nhos, i N tene otus informason ki é más karegadu, ma N ten ki ten kuidadu pa ka traze konflitu, pamodi es ileison li é diferenti ki kel ileison ki fazedu antis. Nhos eri txeu kuza ka foi klaru. Kuzê ki N kre fla nhos, kantu Rui Semedo Janira abandona PAICV, ami N ta, djenti, ami kel-li ki é nha live di li ti dia di ileison. Ami é un kabuverdianu ki ta pensa na futuru di Kabu Verdi. Futuru di Kabu Verdi é nos fidju, nos netu, nos bisnetu. Kantu Janira perde, Janira bota tuadja. E resende, e fla pamodi ka sa ser prizidenti di partidu mas Rui Semedo era visi-prizidenti, Rui Semedo toma partidu. Kantu Rui Semedo toma partidu, e, e bai pa ileison. E, e, e guenta ti kel fin di kel prazu, e entra, fazedu ileison. Kantu fazedu ileison di PAICV, ultima ileison di PAICV, Rui Semedo konkore el so pamodi ka tinha utru kandidatu. Ago des bes li ten kandidatu. Sta kandidatu, Sanuia sta konkore. Sugundu es fla Pires tanbe, Luís Pires sa ta konkore. Tanben es kre fla pamo Rui Semedo sa ta konkore. Es kre fla tanben pamo Janira sa ta konkore. Tanben es kre fla tanben pamo Francisco é pusível konkore. Nton, ka meste géra. PICV ta sai a ganhar. Nu ta faze un kel, kel ileison di PICV li é uma festa bedju ki ta toka lumi ki ta mostradu ma PICV é úniku partidu di Kabu Verdi ki sta en kondisons dimokrátiku. Ma si fazedu ileison. Si ka fazedu ileison tanbe é opostu. É pior di todos os partidos ki dja surge atualmente em Cabo Verde. Si MPD faze ileison interna, PICV ten ki faze ileison interna, pamodi na statutu es sta na fin di prazu. Nunes pa fika na kambra sima sta na oh, Lei Denise Barros. Kel é bu opinion mos. Abo, abo na polítika bu ka sa ta kre ntende. Abo é ka bo ki ta disidi no. Ano nu sa ta papia abstratu. Si Francisco kre ba konkore, ten. Si Nunes kre ba konkore, ten. Si Luís Pires kre bai, e ten. Si, si Janira kre bai, e ten. Si Rui Semedo kre bai, e ten. Ago, kual é prublema? Prublema é Francisco, ka sin? Francisco é ka prublema. Francisco é povu di Kabu Verdi. Francisco poi PAICV más altu di ki tudu algen ki poi PAICV. Nunka nu odja PAICV más faladu sima atualmenti li. Pamodi Francisco Carvalho é algen más faladu di Kabu Verdi. Si Francisco éra di MPD, si Francisco éra di MPD, éra MPD ki sta na top, éra Francisco ki sta na top. Si Francisco era di PTS, PTS sta na top. Si Francisco era di UCID, UCID sta na top. Tudu algen, tudu partidu ki Francisco, si Francisco staba la, ki ganha Kamara di Praia, el ten ki sta na top. Pamodi Praia ki é kurason di Kabu Verdi. N ta para pa li. Un beju, nhos konpartilha live, ok? Nu ta kontinua kes luta, nu ta kontinua ta ben ku live, o mesmu lives, o mesmu, o mesmu temas, o mesmu asuntus, nu ta dibati, N tene Francisco kuarta-feira ta sta na live di Voz di Povo, porque Francisco é di povo. Francisco kuarta-feira li ki ta ben, el ta sta na live 3 ora di Merka, 7 ora di Kabu Verdi, 8 ora di Portugal, 9 ora di Fransa, di Holanda, di Lixenburgu, di Suésia, di Suísa, di Dinamarka i di Itália. Francisco ta sta na live gentis. Francisco sta ta ben live pa nu ensendi bolu. Pa algen ki tene bolu, N ta kunpra un bolu N ta ben ensendi pa nu festeja. Ma ami ami é diabétiku, ma N ta faze un bolu di pudim, N ta faze un pudim di atum. Xa-m el, No, N ka ta konsigi, N ta trabadju. N ta ben, N ka ta ten tenpu di faze, a non ser si N faze-l un manhan, N guarda-l, N ta ben poi vela, N ta sende. Ya, mi N ten ki kanta parabéns a você, parabéns a você, Francisco Carvalho, parabéns a você, Praia para todos, parabéns a você, Cabo Verde para todos, parabéns a você, voz di povo, parabéns a você, Tudo cabo-verdiano, parabéns a você, Praia, parabéns a você, Diáspora, parabéns a você. Gents, nhos tudo prepara bolo, pipocas, sumo, chá, leite, café, latte e, e, e conhaque, e sumo, e vinho, cerveja. Kenha ki ta vive? Pa mim ka ta vive. Poi, konvida bu família, bu mudjer, tudu algen. N sta pidi nhos dizimola. Tudu algen traze bu mudjer, traze bu maridu, traze bu fidju, traze bu mai, traze bu pai, traze bu família. Pa nhos xinta, pa nhos ben konxe i ben obi Francisco Carvalho pa nen kanta-l parabéns i pa el ben agradise-nu. Ok? Nu ta konta ku prezensa di nhos tudu. Txau, txau. Deus ku nos. Más un bês, txau, txau.